Wassalamu ala rasulillah. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na tuu, m be ali bee tentu la, m be ali jayi. Wo kamma la bii, ɲiŋ booroolu, niŋ wo le naata ali, niŋ ali ye a juubee jaŋ, m be jaŋ daamiŋ to, booroolu lelu bi jaŋ minnu be siyaariŋ. Jaaralaalu le fanaŋ bi naa kaŋ bii tiloo minnu be siyaariŋ. Woto bii be bendiŋ miŋ na, wo lemu bii sibitoo ti. Baadiŋolu, woto m be a yitandi ali la ko jaaraloo nak sunnoo le mu, anduŋ ka jaaraloo ke niŋ kiilaa la sunnoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Ite ye a loŋ ko kuuraŋ siifaa jamaa be a la. A keta korite ti, a keta diabetes ti, a keta wo lemu sukuru kuuraŋo, a keta yele seloo ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko high blood. Walla kundimoo le be i la, konodimoo le be i la, bala konodimoo le be i la, i baloo kono le ka i jani, kulu feteŋo le be i la. Mbaa walla ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye bala kono saasaa soto, bala bee konodimoo, aniŋ sikul see. Ɲiŋ kuuraŋolu bee muumee, Ala ko m maŋ kuuraŋ jindi ali ye naŋ banku kaŋ fo n si booroo ke wo kuuraŋo la. Woto silaŋ ka bori i niŋ i la saabu ɲimmaa ye beŋ, a tariyaata baake. Bari woto niŋ i be saabu ɲimmaa ɲiniŋ na, a ɲiniŋ niŋ kiilaa la sunna booroo la, sallallahu alayhi wa sallam. I si jaata kendeyaa soto, tinee fula le bi jee. I si jaata kendeyaa soto, fo i ye paree i ye liimaaniyaa soto, ɲiŋ mu tinee fula le. Bari niŋ i taata wo tanoo la doroŋ, niŋ i ye jaata kendeyaa soto, a loŋ ko i la liimaaniyaa wo tiɲaata le. Hani ite fee ite ko i liimaaniyaata le, bari i la liimaaniyaa tiɲaata le. Woto saayiŋ ali be miŋ ke noo la doroŋ, wo lemu ka kiilaa la sunna booroolu ɲini ka i faŋ jaara a la. Booroolu miŋ be ntolu bulu a be kendeyaariŋ baake. Anduŋ ntolu be laariŋ faŋ na ko Ala taa koolaa, ŋa jaaraloo ɲiŋ ŋa a kalamuta le, anduŋ ŋa a fahaamu le, anduŋ ka miŋ ke fanaŋ ŋa wo loŋ ne. Baadiŋo, woto m be moo bee kontoŋ na ka moo bee tentu. Ɲiŋ kamma la niŋ vidéo ɲiŋ jamfata doroŋ, moo jamaa bi jee i te a londi noo la. Woto m be a fo la ali ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko n ka koyindiroo ke ali ye jaaraloo. Wo koniŋ sika te wo la. Assalamu alaykum wa rahmatullah.